18. Su nominador. Si mi no ta ekiboká, un rato pasá dor di e brass band, e diesocho hóbennan no a sinti e aplouso di e públiko sufisiente pa nan pa ta nominadonan di Poder i Hubentut 2016. Mi ke pidi un fuerte aplouso. Pa kada un di e hóbennan ku den un òf otro forma ta destaká den nos sosiedat. I sinseramente mi ta bastante emoshoná mi mes i mi por bisa boso, kada un di boso, ku tur e hendenan ki den tabata kómplise di un plan. Básikamente tur hende ki den sa, behalve bosonan, kiko lo a sosodé awenochi. A tin un par di hende ku no sa tambe ku tambe a wòrdu invitá. Bo sa Komo un persona, komo minister, bo ta bin ku ideanan, bo ta pensa ideanan, bo ta bisa, bo sa, demasiado biaha den nos komunidat e atenshon negativo ta wòrdu poní riba hóbennan. Si boso habri prensa, si boso habri korant, si boso bai riba social media, i no promé biaha mi ta menshoná esaki, demasiado enfoke ta wòrdu poní na momento ku hóben hasi kosnan ménos positivo den nos pais. Sea por ta un pelea na skol, sea por ta un night out ku nan friendsnan ku a sali malo, Sea por ta uso di droga bou di nos hóbennan, sea por ta un embaraso den un edat hóben, i e ta wòrdu blown out of proportion, manera ku hopi biaha nos ta bisa. I mi mensahe na henter nos komunidat, na prensa, na mas ku un okashon tabata, Boso sa, nos tin muchu hóben den nos sosiedat ku ta hasiendo positif den nan den nan bida, den nan estudio. Awe kasualmente un biaha mas ayera den e dianan aki bo ta mira un gran kantidat di graduadonan ku a slag p'e aña aki i a logra henter un aña di pasenshi, esfuerso, perseveransia, sodor, nervio pa bo por logra e eksamen i finalmente kontinuá. Pero e énfasis ta wòrdu poní riba e 20%, 16% ku no a hale, en bes i nan ta lubidá e ochenta i tantu por siento ku sí a hale. I ripensando riba esaki, nos a bin riba e idea i mi no ta mi kier tuma krédito mi so pa e idea pasobra ku ta un tim kompleto a yuda brainstorm pensa riba esaki, ku ke hubo nos draai e om. Nos duna hóbennan ku ta hasiendo kosnan positivo den nos pais e lus, e focus. Anto esei tawata e idea esensial tras di Poder di Hubentut. Hóbennan ku den tereno di deporte, hóbennan ku den tereno di trabou boluntario, hóbennan ku den tereno kultural, hóbennan ku ta aportá na Aruba, hóbennan ku ta hasi algo pa un otro persona, hasi algo pa su próhimo. I e mas bunita di e proyekto aki, pasobra bèrdat, bo por bin ku un idea anto e no realisá, ku bo ta haya mayornan, dosentenan, amigo, amiganan ta haya ku kada un di boso ta hasiendo algo òf mas kos positivo pa nos pais. Nan ta esunnan ku a proponé kada un di boso komo e Poder di Hubentut di Aruba 2016. Nan ta parti di e kòmplòt ki, no ami. I bèrdat, Poder di Hubentut kier demostrá na kada un di boso ku boso tin balor. Boso tin un balor agregá na e estímulo pa otronan, pa motivá otronan, pasobra si no lo boso no ta sinta akinan awe. Boso a move algun hende nan kurason, nan entusiasmo, pa bisa boso kiko, Mi ta bai nominá kada un di boso pa eventualmente bira e ganador. Pero ya caba mi por bisa boso, cada un di boso ta ganadornan akinan na Aruba, paso bos tin un balor agrega pa nos isla, nos dushi isla Aruba. I mi no por keda sin gradisí berdaderamente e ekipo kompleto i mi kier yama nan tur un rato así padilanti. Mi kier yama padilanti Milly, Ricky, Elsa, Yvonne. Por favor bin padilanti. Mi falta yu hende. John Freddy Montoya. John Freddy ta bezig henter ora. Y berdad mi ta kere e ekipo aki sin lubida e dos hobennan di ipa, Cindy y Lutdani, Lutsalin, si, cu a yuda organisa Henter e evento akinan, e coach di Feria Social tambe naturalmente nos ke yama padilanti. Si. Donna y Francisco Parro naturalmente cu a pone henter e show aki pa bosonan. Y mi por bisa cu ya caba esaki ta un pelicula exitoso cu boso tur a bin presencia y a boso ta e protagonista di e pelíkula aki. Bos ta kada un di e protagonistanan di e pelíkula Poder di Hubentut 2016. I bèrdat, sin e tim aki, berdaderamente henter esaki no por ta posibel. I mi ke pidi un gran aplouso pa nan, pasobra nan hasi e hopi bon, bèrdat. Kasi mi mes a kere. Berdad, e ta e ta hopi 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 bunita locual boso a haci. Ora mi a drenta mas mas trempan atardi, mi di cu Meli, cu ta e presidente di e comision aki, Meli Grandfield Molina, bo sa normalmente mi no tin problema pa tira un discurso of presenta algo, pero mi a sinti mi nervioso di mira tanto hende presente pa awenochi y un biaha mas. E anochi aki ta dediká, e ekipo aki kompleto ta dediká na krea lidernan den nos sosiedat i fuera di e grupo aki tambe. Pasobra kada un ku a nominá un di e hóbennan aki a mira algo den djele ku e ta aportá na Aruba, sea den trabou boluntario manera mi a menshoná, òf sea ta un ganador den deporte, òf sea ta un persona ku ta resaltá den kultura, òf sea den kualkier área den nos sosiedat. I un biaha mas mi mensahe na kada un di boso, pakiko? Pasobra awe nochi e periodo ta bai kuminsá ku kada un di boso lo risibí e apoyo di kada un di esnan ku ta e profeshonalnan den e vèlt pa yuda kada un di boso krese den boso bida. Boso ta kòrda durante e presentashon di Poder di Hubentut 2016, anto Will por konfirmá esaki pa mi, Will Vrolijk, M'a yega, bo sa wak riba e pantaya un rato pasá. M'a yega na vèlt, e tabata na Frans Figaroa, no, na Guillermo Próspero Trinidad. Will ta ta den entrenamentu, bo sa wak e ta bula e, e, ya, stòk asina kinan. E, m'a yega serka Will, kamará, ku sorpresa, ku tur kos. Mi di kuné, Pabien, mi nòmber ta Minister Paul Croes. Bo sa ya bo ta verwagt un apoyo o algo. E di ku mi, ah, sè. Esei tabata su reakshon. I ora ku mi mira Will, un aña despues di a risibí kursonan di public speaking, kursonan di motivashon, kursonan pa bo kere mas den bo mes, sea un lider, bo ta mira un un transformashon di un persona Ku kisas ainda bisa mi a sè, pero pero bèrdat un transformashon i mi kier pidi kada un di bosonan hóbennan saka probecho lo máksimo for di e periodo nos dilanti. Boso ta bai tin profeshonalnan disponibel pa kada un di boso. Hasi kuantu pregunta ku boso kier, no sea tímido. Saka mas probecho i siña for di e periodo aki i finalmente for di dos di boso. Di dos categoria lo sali dos ganador finalmente di e premio cu a bira 5000 florin den cada categoria y no te 3000 florin cu a un rato pasa bos a pensa cu bos por gana. E premio principal den esaki ta experiencia cu bos ta gana, educacion cu boso ta haya y nos naturalmente lo kier e compromiso di cada un di nan cu ta bay bisa ok, E no ta pa nos, e ta pa bo mes. E ta pa un persona ku kier bo hopi bon, ku ta stima bo, ku a mira Den kada un di boso algu ku boso ta hasiendo positivo den nos pais i esaki ta pa henter nos pais. Ban enfoká mas riba e kosnan positivo ku nos hóbennan ta hasi, pasobra nos hóbennan tin balor inmenso, no solamente pa nos komo gobièrnu, pero pa henter nos komunidat. Hopi hopi danki, hopi hopi pabien di awor kaba na kada un di boso i e trayekto, e pelíkula ta start awe nochi den bida di kada un di boso. Danki.